Lazenes Kreol, mersi pou donn mwa lokazion pas mo mesaz ki mo anvi traverse. Li tre sinp, li definision ki ete mo kreol. Ki ete kreol? Kisannla ki enn kreol? Mo finn fer enn bann resers, e sa li enn travay siantifik, enn travay sosiolozik, e mo finn fer arive gagn enn definision. Kisannla ki kreol? E mo finn met li lor mo blog, e blog Kreol Elefan. E tou mo bann travay siantifik, tou mo bann resers, mo transmet li atraver la Grande École Philosophie et Créole Maurice. Right, kisannla ki kreol? Ena sink kriter. Sink kriter. Si enn individi satisfer tou le sink kriter, li kreol. Li sinp. Premie kriter, si individi la finn ne dan enn sosiete kot o moman so nesans, li deklare sitwayin dan sa sosiete la, e so nesans anrezistre avek enn nom kolonial. Parski li finn perdi so nom ansestral. Akoz bann evennman ki finn ena dan sa sosiete kot li viv la. Sa premie kriter. Deziem kriter, ki ofil bann zenerasion, individi la ave posed enn langaz ki finn devlope dan sa sosiete la. Mo pa pe dir inporte, mo pe dir finn devlope, langaz la finn pran nesans dan sa sosiete kot li viv la. Par bann zenerasion avan li, e apre li, pou kontigne devlope, sa deziem kriter. Trwaziem kriter, an parti, individi la finn konserv bann sertin ansien tradision. Li finn reysi transmet sa, so bann zenerasion avan inn reysi transmet an parti so bann tradision la. E o moman so nesans, li akerir sa bann res, seki reste dan sa tradision la. Katriem kriter, li finn konserv so eritaz biolozik ki so bann gran fami ena e finn transmet atraver l'ADN ou kiksoz koumsa. Kouma zot anvi explik li. Dan Koze Kreol, nou dir atraver, nou transmet dan disan. E sinkiem kriter, dernie kriter, se enn individi ki konstaman li bizin aziste limem, aziste so kiltir, so langaz, so lavi, pou li kapav gagn enn ekilib olistik, ki vedir zeneralize dan tou aspe. Pou li kapav gagn sa lekilib la dan sa sosiete kot li bizin viv, ouswa sirviv, pou li kapav amenn enn prosperite pou limem ek pou so bann desandan. Si enn individi satisfer sa sink kriter la, individi la enn kreol. Definision la, li lor mo blog, zot kapav lir li, etidie li, li enn definision siantifik ki mo espere li pou travers bann laplaz Moris, travers bann laplaz Larepiblik de Moris, li pou al ver lezot sosiete lor sa planet la, ki pou dekouver nou mesaz. Mersi.